Афтӕ у Марат ӕцӕгӕй дӕр. Цӕгат Ирыстоны арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрад хатдзӕгтӕ скодта цӕрӕн хӕдзӕртты нымӕц фылдӕр кӕныны программӕйӕн. Сфӕлхатт кодтой фӕстаг ӕхсӕз азы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цы дзы рауад, уый уын мӕнӕ нӕ интерактивон къулыл ӕвдисӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕртты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Афтӕмӕй 2014 азы эксплуатацийы радтой 170 000 квадратон метрӕй фылдӕр. 2019 азы та 228 000 квадратон метры. Ӕхсӕз азмӕ бӕрӕггӕнӕн 58 000 фӕфылдӕр. Жилье ӕмӕ городская среда национ проектмӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны пълан кодтой цӕрӕн хӕдзӕртты 214 000 квадратон метры саразын. Фӕлӕ нысангонд пъланӕй фыргуыст фесты. 15 000 квадратон метрӕй фылдӕр рацарӕзтой. 2019 азы ӕдӕппӕтӕй фӕзынд цӕрӕнуӕтты 228 998 квадратон метры. Уӕдӕ ацы аз дӕр арӕзтад рӕзы. Фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр авд нӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай проценты. Ӕдӕппӕтӕй 30 156 квадратон метры цӕрыны уавӕры онг бацӕттӕ кодтой хи хӕдзӕртты 4144 квадратон метры бӕрц. 2002 азы фӕнд кӕнынц эксплуатацимӕ раттын цӕрӕнуӕтты 238 000 квадратон метры.